Nyoe tanyoe mak meutuwah, lahé sinyak, tayôn sinyak, hana meu-eu lé seulaweuet. Ureuëng jameun di Weue Jangka, hai ho neuh, hana deungoe lé agoe. Ureuëng jameun di Weue Jangka, mak, kon meuaneuk mantong geupeulalong ngon seulaweuet. Ureuëng jameun. Angkeu jeuet lakée meuáh mak aneuk geutanyoe bubena uroe nyoe ulée. Watée tadeungoe bak babah nyang na carông dihafai, boh ka gadôh, boh ka gadôh. Nyoe peue kon? Nyang na carông, ho jak mak. Boh até gadôh. Kalon. Dari manyak ikon nyan geupeudeungoe lé mai. Nyang na carông aneuk geutanyoe iteumeunak mak meutuwah. Pulang uroe nyoe teuta-eu bak HP, luar biasa ureuëng teumeunak. Na cahra ma ya bu iblah deh, kalon di aneuk geutanyoe. Carông iteumeunak pakon? Karena memang mak, aneuk miet nyoe udeb pendengaran yang pertama sekali. Indra nyang udeb bak aneuk miet yang pertama sekali adalah pendengaran. Angkeu jeuet aneuk miet, putra nyang ideungoe nyan ikopi. Aneuk miet ibarat keureutah putéh, tatuléh mirah hanjeuet keu itam, tatuléh itam hanjeuet keu mirah. Nyoe aneuk miet. Angkeu jeuet mak watée saát aneuk teuh tayôn, tapeudeungoe nyang gét-gét. Ureuëng jameun di Weue Jangka, ureuëng jameun. Kon meupeurayôn sinyak mantong mak. Kon ngon geupeulaloe sinyak mantong geumeuseulaweuet. Trok bak geupeulaloe lakoe geuh ngon seulaweuet. Ureuëng jameun. Oh, ya Allah, tu ureuëng gampông Weue Jangka kon keuliak peugah mak, cukôp romantis-romantis. Adak ka tuha-tuha geuh mak, oh, cukôp romantis-romantis mantong. Adak panggilan pih cukôp mesra-mesra. Oh, my lovely, my honey, ureuëng jameun. Nyan peurumoh geuh saboh sapo mak. Peurumoh saboh sapo, aneuk saboh Chevrolet sapo. Ureuëng jameun. Peurumoh geuh saboh sapo, aneuk saboh tronton sapo, ureuëng jameun. Ureuëng uroe nyoe, peurumoh lapan-lapan boh sapo, aneuk dua boh sapo. Cukôp dua anak saja, KB. Meukeulok kalon malam nyoe neukira aju, hai geupeugah teungku ramé aneuk miet inoe malam, ubit dua aneuk sagai. Ma nyang ramé. Peubuet ilée watée malam. Neuraéh dua boh sapo teuk mak beuramé bacut bék dua boh sagai sinyak. Saboh rot ramon, saboh itak ilanteue KB. Ai ho nyoe. Ai teungku kamoe hana mungken lé ka tuha, adak tuha neuraéh saboh dua sapo teuk. Ureuëng jameun mak, hai, ureuëng jameun. Nyoe takaba jameun lé siat. Ureuëng jameun trok bak lakoe geuh geupeulaloe ngon seulaweuet. Na ureuëng jameun. Meuseu lakoe geuh geuwoe poh 12 uroe. Geuteuoh dan geutujan pajan geuwoe lakoe geuh, geu-eu ju bak jeuem, poh 12 biasa lakoe ka geuwoe. Nyan dang-dang geuwoe lakoe geuh ka geupeubeureh rumoh. Peue geupeubeureh? Aneuk ka beureh. Ka lheueh geuseumanoe-seumanoe aneuk, ka lheueh geupeusok bajée aneuk, kadang aneuk ikeuneuk jak beuet ka beureh, aneuk keuneuk jak beuet, atau aneuk meuseu keuneuk peuéh ka siap geupeuéh, dan droe geuh di ureuëng-ureuëng jameun. Nyan dang-dang geuwoe lakoe ka siap. Ka siap geupreh, geupreh woe lakoe. Ureuëng jameun mak. Nyan ka geucok ju bajée-bajée nyang lagak, geumanoe-manoe, geuboh minyéuk prét kiri ngon kanan. Hai keu lakoe droe teupeu masalah dalam punggong boh aju hana upu. Meunan geuwoe lakoe geutok-tok pintoe. "Assalamualaikum, Cuk Adék." Cuk Adék bée pih ka mangat, bajée pih ka lagak, sambil dibuka pintoe jiseuôt lé Cuk Adék, "Waalaikumsalam, Cuk Abang." Sambil dibuka pintoe, dibuka sayeuep, "Waalaikumsalam, Cuk Abang." Cuk Abang geuwoe blang, geuwoe hék, geuwoe glé, geuwoe hék, trok u rumoh puléh hék geuh. Beda ngon geutanyoe uroe nyoe mak. Lakoe kadang ladôm geuwoe blang, geuwoe hék, geuwoe keudè, geuwoe hék, trok u rumoh kalon tanyoe tamah hék geuh. Kadang ladôm lakoe geutanyoe mak geujak keumeukub lam paya blah nan. Contoh, kadang geujak keumeukub inan lam neuheun. Geuwoe ideh neuheun, atau memang watée geujak i neuheun, nyan geurumpok lam neuheun jén ubé raya, trok rumoh raya lom jén. Alah, hanjeuet meuingat pih ureuëng uroe nyoe watée geuwoe lakoe u rumoh watée ta-eu ma, ya Allah. Keunong bajée daster awak nyoe keureuja bak peurontok. Digeutik bajée pih beukah watée sigoe-goe geupeuhah sayeuep, teudeuh bulée geutik lagée eumpang ngon ipho brok. Ôk lagée ôk nini pelet. Bèk, ya, masya Allah, hanjeuet meuingat pih. Watée geuwoe linto, watée geuwoe lakoe u rumoh, watée geu-eu lakoe leumoh geuh. Hana selera geuh watée ka leumoh bu, hai geulée nyang paih cit geujak lom geubeurangkat. Tapeugah cit tanyoe ureuëng agam hai geuduek i rumoh. Pane ék geuduek teuma i rumoh, meunyoe hi teuh lagée hi burông. Ci keu meunyoe tari? Oh, meunyoe tari mak neu lagée ureuëng jameun. Ka geuseutèl ju. Cit ka lagak-lagak ju, meunan ka geuwoe lakoe bagah-bagah mak geumat lakoe. Neu, ureuëng jameun. Geumat bak jaroe lakoe, geupeutamong mak lakoe geupeuduek bak keurusi. Ureuëng jameun. Ya, hai geupeuduek lakoe geuh. Meunan ka geupeuduek lakoe geuh, geukheun lé ureuëng inong di sampéng, "Bang." Aneuk ureuëng jameun mak, "Bang, na grah neuh. Na deuk neuh." Ureuëng jameun. Uroe nyoe hana lé model jak teumayang-teumayang lagée meunan. Kadang ladôm lakée meu'ah, lakée meu'ah. Lakoe kadang ladôm geuwoe blang, geuwoe hék, geuwoe glé, geuwoe hék. Trok u rumoh meutamah hék. Gohlom geutumpang, gohlom geutumpang Honda, awai geutumpang keuieng peurumoh. Bak babah pintoe. Ha? Kawoe? Inoe hat kawoe. Lé ho tajok ka mulai bunoe ka? Geu bak Honda hana sapeue na. Hana sapeue na goe uroe nyoe. Trok lé ureuëng agam hana raseuki. Sabe hana raseuki sagoe nyan. Nyang na resiko saja-saja. Hai hana kiban tapeugot teuma. Na tatagun bu geutanyoe lé ureuëng agam. Eh, keudeh ju neujak bak dapu neukalon ju ideh keudroe neuyue sangé meunyoe na. Kok khom ju keudroe. Nyai geutanyoe mak kanyoe. Geutanyoe kok beda ngon kamoe jameun. Oh, kon kuliah peugah kamoe jameun mak hai watée meuduek hai. Neu keu kamoe jameun mak. Watée meuduek lagée meunoe iduek peurumoh mui sampéng ikheun lé peurumoh bang. Nagrah neuh. Hana dek. Karena watée takalon peurumoh nyang lagée meunan puléh grah teuh. Watée takalon peurumoh lagée meunan puléh duek teuh. Iduek peurumoh mak i sampéng seraya dikheun, "Bang, kalau memang abang tidak lapar, meunyoe memang droeneuh bang hana grah, neuduek bang siat lam limong lôn." Seuôt lé mawai sinoe, "Hai Teungku, hana mungken lé hai Teungku kamoe lagée meunan, tucoe lapan boh ka." Bék ikheun tucoe. Takot ikheun lé tucoe enteuk, "Yeh, nek ka geumeucewek lom." Hai nyan cara bak droeneuh, pat sampoe trok bak cara nyan lôn peurunoe ilôn. Kon jeuet nyan cara neucok neupeutamong lakoe neuh lam kamba. Jameun jeuet neulagoe pageue-pageue neuh, eh. Ape ka geupeugah ikeu keuchik hai bék keunan, neutajô si pageue nyan si neuh, eh. Kop tingat lé ilôn jameun. Ai ho neuh, ureuëng jameun neuh mak teuka geuduek. Nyoe watée ka geuduek mak, geukheun lé peurumoh, "Bang, neuduek bang siat. Lôn keuneuk wa droeneuh bang, lôn keuneuk cupet bak rhueng droeneuh bang." Sambil geucupet mak bak rhueng geuh lé ureuëng inong. Hai peurumoh lam lakoe-lakoe droe teuh. Geucupet bak rhueng geukheun lé ureuëng inong, "Ya Saidi, ya Rasuli, ya Habibi, ya Tabibi, ya Saidi, ya Rasuli, ya Habibi, janjungan kami." Barô tiga tatarek seulaweuet lé geutanyoe, ka geutarek lakoe. Itanyoe tatarek seulaweuet, i gobnyan geutarek keudroe. Dua boh meurumpok pahala mak. Nyang peurtama meurumpok pahala tanyoe ka tarumpok peuseunang lakoe deungon tameuseulaweuet. Nyang keudua tanyoe meurumpok pahala juga tanyoe ka tarumpok neueu keu ureuëng jameun. Luar biasa mak, keujeuet Nabi geupeurintahkan bak geutanyoe, "Sallu alayya walau birriya." Meuseulaweuet lé gata keu lôn walau meuria-ria, walau meuhura-hura, walau raya-raya su, silahkan mak meuseulaweuet. Aneuk muda di gampông weu jangka nyoe. Kadang teungoh-teungoh bak keudè kupi, teungoh-teungoh jak bak jalan, silahkan meuseulaweuet. Allahumma salli ala Muhammad. Ya Rabbi salli alaihi wa sallim. Ikheun lé ureuëng hai ka pungo kah, bah beupungo i keudè. Hana masalah, hai, ho neuh. Nabi, neuturi mak Nabi? Ék geubi syafaat keu geutanyoe umat. Jangankan yoh masa udeb neuh, lam keuadaan Nabi ka wafeuet ék geubi syafaat. Neupatéh? Neupatéh? Jameun. Yoh masa Nabi. Nyoe ka treb. Ka padub ribée abad nyang ka u likot. Keutika Nabi ka wafeuet, na sidroe aneuk muda mak seunantiasa ijak bak kubu Rasulullah. Na sidroe aneuk muda asai ka tieb thon ijak ziarah bak kubu Nabi. Peubuet nibak kubu Nabi, iduek mak bak kubu Rasulullah, imeuseulaweuet. Iduek bak kubu Rasulullah, mulutnya basah berselawat kepada baginda Rasul. Imeuseulaweuet mak, sabe-sabe imeuseulaweuet. Tiba-tiba teungoh dimeuseulaweuet, trok sidroe ureuëng tuha. Geujak rot likot aneuk muda nyan geupeudeungoe. Neueu keuneuk mak lôn peugah ceurita nyoe. Watée geupeudeungoe lé ureuëng tuha nyoe na aneuk muda imeuseulaweuet keu Rasulullah, dikeue makbarah Nabi, peue geukheun lé ureuëng tuha nyoe, "Hai aneuk muda hai, peue treuk makna lé gata tameuseulaweuet keu ureuëng nyang ka hana lé? Peue treuk makna lé gata tasanjong-sanjong Nabi seudangkan Nabi ka wafeuet? Hana makna, hana peureulée." Nyoe neueu ureuëng meunyoe keuneuk beungéh keu Nabi, meunyoe tapeuceurita keu ureuëng beunci keu Rasul, jameun kon ka na mak. Meuseuti takeuneuk peugah keu ureuëng han ék deungoe seulaweuet, kon di gampông Weu Jangka nyoe mantong, jameun kon ka na. Ai, watée nyan geukheun lé ureuëng tuha nyan, "Hai aneuëk muda hai, uroe nyoe lôn keuneuk undang gata tahadir u rumoh lôn, lôn keuneuk bi khauri." Ikheun lé aneuëk muda nyan, "Göt, insya Allah lôn hadir." Kemudian tiba-tiba aneuëk muda nyoe item jak mak. Beudôh lah aneuëk muda nyoe jak ngon ureuëng tuha nyoe. Itamong mak bak saboh lurong, itamong ijak, ijak laju, ijak, ijak laju-laju. Dudoe watée ka trok bak simpang geupeuet keunoe bak simpang rot blah noe mak. Ijak aneuëk muda nyan, ijak, ijak laju-laju ilikot ureuëng tuha nyan. Meunan trok bak rumoh raya, meunan trok bak rumoh geuh nyan, peutamong lah aneuëk muda nyan. Meunan itamong aneuëk muda nyan u dalam mak, buka pintoe. Watée trok u dalam ikalon lé aneuëk muda nyan, hana makanan sapeue nyang teuhidang inan. Hana makanan sapeue nyang ka siap inan geutagun, hana. Dudoe aneuëk muda nyan mak iduek mak. Meunan iduek siat, tiba-tiba lé ureuëng tuha nyoe mak geutamong u dalam. Teuingat aneuëk muda nyan mungken geujak cok khanduri. Meunan geutamong ureuëng tuha nyan u dalam, tiba-tiba watée geuteubiet mak meutuwah, nyang geupeuteubiet sikrek peudeueng ngon sikrek taloe. Meunan ka trok toe ngon aneuëk muda nyan geucok jaroe aneuëk muda geuikat u likot. Lam tiba-tiba mak nyan peudeueng nyang ka na bak jaroe, geuthot lidah aneuëk muda nyan mak geutak. Watée saát nyan aneuëk muda nyan dirok ie mata diklik di meuba-e mak. Darah meudhop-dhop ro, sambil dimat darah, sambil dimat lidah, peue dikheun lé aneuëk muda nyan, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, hana lé lisan untuk lôn meuseulaweuet keu Rasulullah, hana lé lisan untuk lôn ucapkan seulaweuet keu baginda Nabi. Ya Allah, tapi cinta lôn keupada Nabi seunantiasa lôn ingat, lôn keunang dalam jiwa." Beudôh aneuëk muda nyoe mak bagah-bagah iwoe ilakée idin. Meunan watée ka diwoe mak bagah-bagah ijak lom aneuëk muda nyoe keudeh bak kubu Rasulullah. Jak meungadu mak bak Nabi, iduek mak bak kubu Nabi dikheun sambil dimat nyan lidah mak meutuwah, "Ya Rasulullah, ya duhai baginda Nabi, hana lé lisan untuk lôn meuseulaweuet keu droeneuh. Hana lé lisan untuk lôn meudoa keu droeneuh. Hana lé lisan untuk lôn bacakan seulaweuet, kareuna lôn hana lé lidah. Uroe nyoe, ya Rasulullah, lôn ék saksi di hadapan droeneuh. Walau lôn hana lé lidah, tapi seunantiasa dalam até lôn, sabe-sabe lôn keunan dan lôn ingat droeneuh." Meunan mak bak dipeutheun lidah nyang cukup sakét, darah seumaken treb seumaken le laju-laju ro. Meunan sakét aneuëk muda nyan mak meutuwah, lam tiba-tiba aneuëk muda nyan meutumpom mak reubah di sampéng kubu Rasulullah. Lam pinsan aneuëk muda nyan, lam teungeut aneuëk muda nyan, lam sakét aneuëk muda nyan, Rasulullah hadir mak kala itu. Peue neukheun lé Rasulullah, "Duhai aneuëk muda hai," nyoe mak lam pinsan aneuëk muda nyan. "Duhai aneuëk muda hai, lôn hadir di hadapan droeneuh uroe nyoe. Lôn keuneuk bantu gata, gata sunggoh luar biasa, taingat keu lôn, takeunang keu lôn, tabaca seulaweuet keu lôn. Seunantiasa gata tabaca seulaweuet keu ulôn." Geuisyarah mak lé Nabi geucok nyan lidah aneuëk muda, geuculok lom bak sot lam babah aneuëk muda nyan. Tiba-tiba mak meutuwah, jaga dari pinsan aneuëk muda nyoe, bak dikalon mak lidah sempurna tiada darah meusikrek pih bacut tali. Ibeudôh aneuëk muda nyoe mak ucap syukur keupada Allah. Meunan seuléng thon ukeue lom. Watée ka trok thon ukeue ibeudôh lom aneuëk muda nyan lom, ijak lom jak ziarah bak Rasulullah. Ijak lom bak kubu Nabi, jak meuseulaweuet lom. Teungoh-teungoh mangat dimeuseulaweuet lé aneuëk muda nyoe. Teungoh-teungoh bagat, teungoh mangat-mangat dibaca seulaweuet lé aneuëk muda nyoe, tiba-tiba trok sidroe aneuëk muda mak. Watée lewat sidroe aneuëk muda, ipeudeungoe lé aneuëk muda nyan sidroe aneuëk muda teungoh baca seulaweuet. Ihôi lé aneuëk muda nyan, "Hai aneuëk muda nyang baca seulaweuet hai, uroe nyoe harapan lôn bak gata, undangan peunoh lôn keupada gata, jak tajak u rumoh lôn jak, lôn keuneuk meukhanduri keu gata, lôn keuneuk bi makanan keu gata. Ayo sedikiranya engkau hadir ke rumah saya." Aneuëk muda nyoe mak meutuwah, lam seukutika watée saát nyan diseuôt, "Gét, insya Allah jinoe lôn hadir." Beudôh mak diikot aneuëk muda nyoe, ijak laju-laju ijak, meunan itamong bak lorong, teuingat lé aneuëk muda nyoe, sithon nyang ka u likot peureunah ijak bak lorong nyan. Lam até aneuëk muda nyoe, tapi tidak pernah ada suuzon. Hana pernah diingat nyang kon-kon. Meunan ijak diikot laju-laju lé aneuëk muda nyoe. Watée ikeuneuk peutamong lam rumoh nyan, teuingat lé aneuëk muda, jih na pernah itamong lam rumoh nyan sithon nyang ka u likot. Sehingga watée saát nyan dikheun lé aneuëk muda bak po rumoh nyan, "Hai aneuëk muda hai, lôn teuingat lôn sithon nyang ka u likot lôn tamong lam rumoh nyan. Lidah lôn gadôh, lidah lôn putôh, wab gara-gara lôn tamong dalam rumoh nyan. Akankah hari ini lidah saya hilang kembali?" Kala watée saát nyan ikheun lé aneuëk muda nyan, "Lôn tamong aju keunoe u dalam." Meunan mak itamong u dalam. Ternyata dalam rumoh aneuëk muda nyan, dalam rumoh nyang sama, sithon nyang ka u likot nyang ka pernah ijak aneuëk muda nyoe, ternyata watée itamong u dalam, ka teuhidang makanan luar biasa. Cukup jai makanan. Lagée ulôn tuan pajoh bu bak rumoh keuchik bunoe. Si iték na, si manok na, si kaméng na, si leumo na, hana teupeu-teupeu si na. Nyoe si ateueh kana si kaméng lé ipak i kasiak, biar aneuëk muda laloe ideh bak si kaméng. Cok cah habéh titi kaméng tan tinggai kukée tu. Cukup jai makanan watée kalon aneuk muda nyan udah ikheun lé po rumoh. Duhai kakanda, silahkan, jieb ié meukauri. Ya aneuk muda nyan pih ikheun hana peue-peue, taduek-duek tapeugah-peugah haba mantong lé. Tapi ikheun lé po rumoh nyan hanjeuet, droeneuh neubunoe ka hék neumeuseulaweuet keu Nabi, ka hék neubunoe neujak dari sideh keunoe jiôh, beudôh droeneuh neujieb ié lé dua aneuk mangat puléh geurah. Karena ka brat that ipaksa lé po rumoh, maka ijieb lah dua aneuk. Alhamdulillah. Idroeneuh mak na grah neuh. Meuri grah neuh mak. Oh, ya Allah, bak lôn dua boh sagai na ié empat mak. Ié aqua saboh, ié u saboh. Meunyoe memang grah neuh mak, dekatilah ke sumur-sumur yang terdekat dari anda. Keudeh babak kulah ju ilée siat. Buka kupur ka kunan. Aduh, dah aneuk muda nyan lheueh jieb ié lheueh dimeukhanduri. Tiba-tiba mak aneuk muda po rumoh nyoe itamong lom lam kama. Watée ka itamong aneuk muda nyoe lam kama, teuingat aneuk muda nyoe, akankah terjadi hal yang sama? Tiba-tiba mak watée itamong aneuk muda nyoe lam kama, ipeuteubiet mak saboh kerengkeng nyang cukup raya. Watée ipeuteubiet saboh kerengkeng, ternyata lam kerengkeng nyan saboh siben nyang cukup raya mak. Itanyong lé aneuk muda po rumoh nyan, "Hai aneuk muda hai, na tateusoe soe siben nyang na lam kerengkeng nyoe?" "Hana." "Nyan keuh nyan ureuëng nyang peureunah tak lidah gata. Nyan keuh nyan ureuëng syiek lôn, nyan keuh nyan ayah lôn nyang peureunah sithon ka u likot geutak lidah gata, sebabkan kareuna gata meuseulaweuet keu Nabi Muhammad. Maka uroe nyoe lôn peuteuka gata hadir keunoe u rumoh lôn. Jaroe dua ateueh jeumala, lôn lakée meuáh ateueh desya nyang peureunah geulakukan lé ureuëng syiek lôn. Hai aneuk muda hai, peumeuáh desya ayah lôn." Kala watée saát nyan, aneuk muda meutuwah nyoe mak, dengan lapang dadanya dia menjawab, "Sudah saya maafkan." Aneuk muda nyan mak lheueh dipeumeuáh, lam seukutika bunoe nyang ka jeuet keu siben nyan bunoe lam tiba-tiba jeuet lom keu ureuëng. Seukutika meuninggai ureuëng nyan dalam keadaan dia membenci kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nyang lôn keuneuk peugah putra mak, ternyata Nabi Muhammad, jangankan yoh masa udeb, yoh masa lam wafeuet neuh, ék neubi syufaat keupada geutanyoe umat. Hai ho neuh, hana deungoe lé yoh. Mantong ék mak. Malam nyoe 2 jangka. Malam nyoe, neupatéh ataupun han neutanyong bak gurée. Malam nyoe mak 2 jangka Nabi Muhammad hadir. Malam nyoe 2 jangka mak roh daripada baginda Rasulullah hadir beserta dua droe malaikat. Dua droe malaikat pendamping Nabi malam nyoe hadir. Teuma tanyoe han deuh takalon sagai ngon ulée mata. Han tateupat mak Nabi pat geuduek. Peubuet mak Nabi keunoe 2 jangka, karena di 2 jangka malam nyoe diadakan acara yang luar biasa, peurayeuk Nabi, imeuseulaweuet. Nabi hadir keunoe malam nyoe mak neukheun bak dua droe malaikat. Duhai malaikat Allah, tuléh nan sigoe awak gampông 2 jangka nyoe, nyang ka iduek mulai bunoe ka phon sampoe 'an jinoe mantong iduek, sampoe siat teuk baca doa hana iwoe, tuléh nan awaknyan bandum. Bagah-bagah mak malam nyoe aju mak. Hana neuthée-thée mak malam nyoe aju ayah. Lam seukutika malaikat geutuléh nan droeneuh. Óh lheueh geutuléh geujok bak Nabi, "Ya Rasulullah, ka lheueh kamoe tuléh, Kak Nabon, Kak Ati, Kak Nurbaiti, Kak Syah bandum ka na nyang pat." Peue neukheun mak lé Rasulullah, "Duhai malaikat Allah, nyan nan nyang ka lheueh gata tuléh, nyan nan nyang ka lheueh gata catat, bagah-bagah malam nyoe laju beu-ék sigoe keudeh bak Allah, tuléh nan awak gampông 2 jangka." "Pat lôn tuléh ya Rasulullah?" "Bak pintoe syeuruga Jannatun Naim." Hana meuri galak tamong syeuruga? Hana neuseuôt amin nanggroe? Ka teulat, ka teulat, ka teulat. Tang ladôm meunoe mak lakée meuáh, teukalon kan kon keuliak peugah. Ladôm ureuëng watée na ureuëng-ureuëng meudoa lagée meunan, han geujeuet seuôt amin kan, karena watée geu-eu hi droe geuh hana cocok jeuet keu asoe syeuruga. Lakée meuáh, watée lôn kalon hi seperti asoe neuraka dum. Oh, bék lé lôn peugah droeneuh asoe neuraka, na beungéh neuh. Lôn peugah droeneuh asoe neuraka, na beungéh neuh. Beungéh, nyang geuyue lé Allah na neupeubuet. Geuyue seubayang na neuseubayang. Geuyue puasa na neupuasa. Geuyue bi jakeuet na neubi jakeuet. Han geubi mupat na neumupat. Na cit. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, luar biasa terjadi ketika tanyoe tapeurayeuk uroe lahé Nabi, ibadat-ibadat nyang tanyoe peubuet, insya Allah han Allah peusia-sia. Maka atra lagée meunoe, ibadat-ibadat lagée meunoe, Sabe-sabe akan na, sabe-sabe akan teujadi bila mana bak geutanyoe manusia-manusia nyang udeb bak akhé zameun, manusia-manusia nyang keutika uroe nyoe takalon na ureuëng nyang mantong peurayeuk lahé Nabi, na ureuëng mantong nyang peubuet ibadat watée uroe lahé Nabi, bila mana bak ureuëng nyan na ileue. Keupeue ileue? Ileumé takeuneuk peugah ileue, tingat neuh. Hai, barô teungoh 12, hai lé mak nyoe. Keupeue sibagah that tingat neuh keu ileue? Atai telepon pih hana jan-jan geupeugah dakwah malam-malam Jumaat. Lagée hana muphom. Ha? Oh, kon malam Jumaat malam nyoe? Oh, lôn pike malam Jumaat. Tabah siat mak, kon malam Jumaat malam nyoe. Ho neuh, nyang peunteng that beuna ileue. Mak, ayah nyang ulôn tuan peumulia, mangat seulamat udeb donya akhirat, mangat seunang mak neumeuudeb di donya, mita ileumé agama Allah. Pat dayah ubé raya, dayah Abi. I gampông pih na majeulis taklim, na neubeuet? Heh, na neujak beuet? Pat neubeuet? I meunasah. Ah, tapi insya Allah, meunurot informasi, ureuëng jak beuet sinoe mak ulak-ulak meunasah. Oh, han lé kupiah, jamaah Maghrib, han lé kupiah. Cukôp jai ureuëng ulak-ulak meunasah. Teupeuriksa dalam sidroe tan. Nyang na jak bak majeulis taklim teukalon ureuëng tuha lakée meu'ah, umu geuh ka 70 thon sapo. Geujak hana saré tanoh lé, nyang keu model-model lagée meunan nyang na i meunasah. Nyang bagian ka geujak meunoe. Nyang keu model-model lagée nyan mak nyang na sidroe dua i meunasah, nyang jak bak majeulis taklim, ureuëng-ureuëng inong nyang ka stroke, barô trok keunoe majeulis taklim. Watée teungoh teuga geuh pat, hana meuteumpat geuh pih. Meunyoe lam blang siuroe malam ék, siuroe seuntôk ék geurukuk. Tapi meunyoe lam seubayang, kadang lakée meu'ah mak meulimong minét han ék. Maka oleh sebab karena demikian, senantiasalah mak geutanyoe beuna tatuntut ileumé, bék sagai-sagai lé geutanyoe ureuëng gampông Weue Jangka tabenci, tahina, tamaki keupada ureuëng nyang na ileumé agama Allah. Apalagi mak meutuwah, tanyoe roh ureuëng nyang benci, nyang caci keupada alim ulama Allah. Bék sampai tanyoe roh ureuëng nyang beungéh, nyang han ék eukalon keupada gurée-gurée. Apalagi nyan gurée teuh, gurée droe teuh, gurée aneuëk teuh lom. Lakée meu'ah. Neuk. Neuk. Heuh, bèk kamoe energi na. Keep silent please, oke? Ah, bèk karu neuk. Yuk keudeh na. Nyoe meunyoe karu-karu lôn tanda anda hana kubi péng. Ah, bèk karu, meunyoe karu hana bi. Ah. Ho neuh. Tanyoe mak meutuwah ayah nyang ulôn tuan peumulia. Neukalon mak, bèk sampai roh geutanyoe ureuëng nyang benci nyang caci keu gurée-gurée teuh. Lakée meu'ah mak, inoe gampông, alhamdulillah. Meunurot geupeugah teungku, i sinoe na aneuk miet beuet. Na aneuk miet beuet inoe sinoe mak kan? Ah, luar biasa. Gurée nyang na i sinoe mak, na neubi gaji mak? Heuh! Na neubi gaji keu gurée? Hana. Sigoe-goe gurée kadang-kadang meu'ah mak. Geulakée biaya peue kheun nyan péng minyeuk. Iwoe sinyak u rumoh ijak ipeugah bak mak, "Mak, mak, teungku geulakée péng minyeuk mak." Beudôh ma i rumoh geujak keunoe bak balée geutanyong bak teungku, "Teungku, peue ka meulayi jép minyeuk droeneuh?" Nyang model-model ma uroe nyoe mak, maka bèk roh geutanyoe ureuëng nyang caci, nyang benci keupada para alim ulama Allah. Bèk sagai-sagai mak tanyoe roh ureuëng nyang beungéh keupada ureuëng nyang na ileumé mak. Ureuëng nyang beungéh keu ureuëng nyang na ileumé. Ureuëng nyang beungéh keu para alim ulama Allah, ureuëng nyang caci-caci ulama, ureuëng nyang han bék kalon eu gurée, maka ureuëng nyoe akan geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Peue neukheun lé Rasulullah? Sabda Nabi mak neupeugah lé Rasulullah. Sabda janjongan Rasul ila rot murit ngon muphom. Jinoe lôn peuri lagée akal troh ateueh umat lôn. Suatu zameun neukheun lé Nabi, alim ulama han lé soe junjong, jimeunit patong han jipaduli, jimeunit patong lam patong han jipaduli. Ada geupeugah lam bidang huköm, jidoe geulunyueng, geulunyueng jideungoe han lé. Meunyoe ka meunan umat di ulôn, bala neupeutreun, neupeutreun oleh Ilahi. Na lhée boh bala Tuhan neupeutreun. Peurtama phon kureueng reuzeuki, kureueng boh kayée di dalam gampông, dum u sunggong jimuboh halé adak tamu meutaloe umong. Halé meuteumeung sigunca padé, halé meuteumeung, meuteumeung sigunca padé. Adak tameukat pangkai miliun, watée troh baton, laba thon lam rugoe sabe. Bala keudua Tuhan neupeutreun raja nyang zalém, nyang zalém di dalam nanggroe, hana lé adé peutimang huköm rakyat lam gampông, eng ong dum duson. Bala nyang keulhée Tuhan neupeutreun, oh neucok nyawöng iman hana lé. Naudzubillah, tanyoe meulindong nibak ilahon talakée sabe, nibak ilahon, ilahon talakée sabe. Lom. Meuhana meunyoe bak lagu. Oh teubiet nyawöng di dalam rungkuk, iman bék jiplueng, bék jiplueng wahé ya Rabbi. Oh teubiet nyawöng di dalam rungkuk, iman bék jiplueng, bék jiplueng wahé ya Rabbi. Maken siuroe maken toe laju, toe kubu hana lé jiôh. Maken siuroe maken toe laju, ngon pintoe kubu hana lé jiôh. Nyawöng jiék treun lam paru-paru, meunyan hai Teungku u muka aô, meunyan hai Teungku, hai Teungku u muka aô. Ureuëng beunci keu ulama, ureuëng beunci keu gurée, geubi bala lé Allah Subhanahu wa Taala. Maka seunantiasa mak bék roh geutanyoe ureuëng nyang caci, nyang maki keupada gurée-gurée nyang na di gampông maupun nyang na di luwa gampông. Maka seunantiasa oleh geutanyoe mak beutatem, seulagi mantong na além ulama mak meutuwah. Tapi alhamdulillah mak, di gampông geutanyoe mantong na gurée, mantong na abi, mantong sehat, mantong teuga neuh. Tapi tidak menutup kemungkinan abi juga akan neuwoe bak Allah. Sebagaimana gurée neuh, sebagaimana ayah rohani neuh, Abu Tu di Blang Blahdeh mak ka neuwoe bak Allah. Tidak menutup kemungkinan para alim ulama Allah nyang na sidroe dua sapat teuk di ateueh rhueng donya nyoe mak meutuwah juga akan geupeulikot donya nyoe, akan neuwoe bak Allah. Maka seulagi mantong na para gurée, seulagi mantong na para alim ulama, mak, donya seumaken treb, seumaken toe laju-laju deungon pintoe, seumaken toe laju-laju deungon kiamat donya. Maka seulagi mantong na gurée, seunantiasa lé geutanyoe tajak mita ileumé. Mak, droeneuh ureuëng inong, mangat na peue neupuwoe malam nyoe? Hah? Hana deungoe lé goe? Mangat na peue neupuwoe malam nyoe keunan teugaleng bacut. Keunan deungieng mak. Idroeneuh ureuëng inong, meunyoe bila mana neutem peubuet peuet boh ibadat. Neutem peubuet mak peuet boh ibadat nyoe, jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak droeneuh? Mak, kiranya droeneuh neutem peubuet peuet boh ibadat nyoe, jeuet neutamong lam syeuruga Allah, Ho rot nyang galak droeneuh? Putra ibadat teungku, keu ureueng inong. Maka mangat that mak jeuet keu ureueng inong. Ho neuh? Tanyong mak droen nyang ka jeuet-jeuet keu inong. Tho mangat jeuet keu ureueng inong ngon keu ureueng agam? Tho mangat jeuet keu ureueng inong ngon jeuet keu ureueng agam? Mangat that jeuet keu ureueng inong, mak. Keu jeuet bèk galak ngon droen beujeuet keu ureueng agam, hana cukôp hék jeuet kamoe agam. Tanyoe ureueng inong, taéh-éh, taduek-duek, peugleh-peugleh ceumeukam keudroe teuh, na soe tanggong jaweueb? Neuseubayang hana neuseubayang, neupeudeuh aurat hana neupeudeuh aurat, na soe tanggong jaweueb? Teukeudi droeneuh ka neumeulakoe-lakoe, nyang tanggong jaweueb lakoe neuh. Teukeudi droeneuh nyang gohlom neumeulakoe-lakoe, nyang tanggong jaweueb ayah neuh. Mangat peue hana? Mangat peue hana? Mangat mak jeuet keu ureueng inong. Keu jeuet droeneuh ureueng inong nyang ka neumeulakoe-lakoe, keunoe neungieng. Peuet boh ibadat neutem peubuet jeuet neutamong syeuruga Allah, ho rot nyang galak? Peue treuk teungku ibadah nyan? Nyang peurtama, neutem jaga seubayang siuroe simalam limong boh watèe. Na mak? Na neujaga? Na neujaga? Kon jaga-jaga mantong. Beuna tapeubuet. Droeneuh ureueng inong, siuroe simalam limong boh watèe mantong. Hana suah jak peusaléh-saléh droe. Droeneuh ureueng inong hana suah jak peusaléh-saléh droe untuk beudôh jak seumayang tahajud. Hana suah. Droeneuh ureueng inong hana suah jak peusaléh-saléh droe untuk beudôh jak seumayang duha. Hana suah. Pakon? Kareuna na leubeh pahala keutimbang taseumayang tahajud. Nan teupeu? Nan teupeu? Smackdown ngon ayah aneuk miet ateueh kasô nyan leubeh pahala daripada seumayang tahajud. Hanjeuet that tapeuphom ya aneuk miet dikeue. Teugohlom éh, hai teugohlom éh. Walau hana taibadat leubeh, walau hana taibadat leubeh, beuna lah cupika-cupiki. Beuna cupika-cupiki ngon lakoe, beuna basa-basi tanyong, "Bang, bang, bang. Sekali dong, sekali, sekali aja." Dipo agam meunan, dipo inong pih meunan, dudoe neukheun lé droeneuh ureueng inong, "Bang, siat teuk bang sama-sama ka tapét, siat teuk bang sama-sama ka teungeut. Teukeudi bang kadang siat teuk lam teungeut lôn, roh meupeulikot droeneuh bang, keu tuan lakèe meu'ah bang." Beuna basa-basi ngon ureueng agam. Beuna peugah-peugah. Hai ho neuh. Nyang peurtama geuyue seumbah. Na neuseumbayang mak? Na neuseumbayang? Ubit that na goh, na neuseumbayang? Lakoe neuh na geuseumbayang? Nyan. Lakoe neuh hana geuseumbayang? Lakèe meu'ah. Lakèe meu'ah keunoe deungoe nyang hana seumbayang. Yoh masa Nabi dilèe saboh jan, na sidroe ureueng keunan troh teuka, geujak teumanyong ubak janjongan, pakiban hukôm nadar di hamba. Nibak siuroe aneuk di ulôn sakét kon wayang karab binasa, lôn mita ubat rata jeuet dukon, ulôn meukaôi rata aulia. Bèk keugeundru ka manok droe ku. Nibak siuroe roh lôn keundilon, Allah Tuhan lôn puléh ananda. Meunyoe ék puléh boh até jantong, lôn peuglah kaôi ngon iek bui tuha. Aneuk geusakét mak. Watèe nyan, watèe masa Nabi, na sidroe ureueng inong aneuk geusakét. Geumita ubat rata bidan, geumita ubat rata dokto, hana teuka puléh. Sehingga saboh siuroe geumeukaôi mak. Peue geumeukaôi? Meunyoe teukeudi puléh sinyak, geuseumanoe jih ngon iek bui tuha. Beudôh teuk lé ureueng weue jangka, jak mita bui. Inoe daerah nyoe cit hana bui. Geubeudôh geujak keudeh u ateueh glé. Geujak mita bui, jangankan bui tuha, bui muda hana lé barang. Habéh puwoe Medan dum lé Cina. Hék geugeujak mita bui ka keuh hana meurumpok, geujak teuk geujak meungadu bak Rasulullah, geujak peugah bak Nabi pakiban cara. Watèe trok bak Nabi mak, peue neuseuôt lé Rasulullah? Teuma neujaweueb oleh janjongan, pakon susah that meunyan di gata. Tamita ureueng nyang tan seumbayang, ubak rumoh nyan keunan tateuka, tapreh sikeujab ujeuen didatang, meu-ie sirayung tateun lé gata, nyan keudum paléh nyang tan seumbayang, geuboh tamsilan lagèe bui tuha. Nyang hana seubayang geuboh tamsilan lagèe bui tu. Ayah hana seubayang, ayah bui tu. Ma hana seubayang, ma bui tu. Aneuk hana seubayang, aneuk bui tu. Tinggai lam weue bui tuha. Teungku Imum, Teungku Geuchik, lôn lakée meuáh. Teukeudi na warga droeneuh singoh meugreb. Kareuna jih tatanda ureuëng mak ngon kon ureuëng bak meugreb. Neutanda ureuëng nyang kon ureuëng bak meugreb, Teungku. Meunyoe meugreb hana ijak u meunasah, meunyoe meugreb mantong bak keudè kupi, meunyoe meugreb mantong bak jambo jaga, nyoe bék neukheun sapeue, Teungku. Kareuna nyang duek lam keudè kupi nyan, kareuna nyang duek bak jambo jaga nyan, kon ureuëng, meulainkan para bui-bui tuha. Jeulaih? Jeulaih. Teukeudi singoh neukalon mak teungoh meugreb ureuëng inong laloe bak geureupôi iték. Kareuna watée meugreb siat sagai. Teungoh meugreb teungoh laloe lam weue leumo. Teungoh meugreb teungoh hu leumo tanyoe. Teungoh meugreb teungoh lam blang jak peuleueh ié blang. Hana seubayang, bék kheun-kheun sapeue, kareuna nyan kon ureuëng, meulainkan bui tu. Tinggai peutunyok sagai singoh. Bui tuha. Bui agam. Bui agam. Ipat bui inong. Ipat aneuk bui. Contoh. Maka bék neukheun-kheun sapeue. Teukeudi na ureuëng lagée meunan contoh singoh, hana seubayang bék kheun-kheun sapeue, nyan peureté-peureté bui tu. Soe peugah? Na Nabi. Ka, nyang peurtama seumbahyang. Oh, bék lé lôn tanyong bak droeneuh mak. Seumbahyang nyang ka neupeubuet-peubuet, kira-kira seumbahyang didasarkan iéleumé atawa neumeutirée-tirée? Heh. Iéleumé peue tirée-tirée? Iéleumé, keunoe ngieng sigoe. Meunyoe teukeudi lam seumbahyang droeneuh, ureuëng inong, pakék teuleukom lam seumbahyang wajéb peue hana? Pakék teuleukom lam seumbahyang ureuëng inong wajéb peue hana? Soe peugah wajéb? Gurée toh. Lam seumbahyang hana wajéb pakék teuleukom. Nyang wajéb lam seumbahyang ureuëng inong, tôb aurat. Adak ngon ija kapan hana masalah. Jeulaih? Jeulaih. Teuma uroe nyoe ka ipeugét beuntuk teuleukom. Oh, keunoe ngieng. Droeneuh ureuëng inong. Droeneuh ureuëng inong. Keutika neuseumbahyang. Keunoe ngieng mak iéleumé nyoe. Keutika neuseumbahyang, neuangkat jaroe, neurafa jaroe, neubeuet jaroe phon kiban watée neukeubi. Meunoe. Pane meunan, tanyoe ureuëng inong keu meunoe. Geuyue peugampét ka nyoe. Ureuëng inong hana raya that. Geuyue peugampét, Allahu Akbar ka nyoe. Ha, beda ngon kamoe agam. Kamoe agam agak reunggang siangén. Siangén reunggang bék dua angén. Ladôm ureuëng agam teukebi watée seumayang lakée meuáh meutampa gok-gok sampéng. Na ladôm nyang gaya model gaya push up, nyan laén lom model, laén lom pungo ureuëng. Up, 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 up. Hai tamong-tamong. Up, up, Allahu Akbar. Tapike peue geuneuk teumampa lam blang. Tapike peue ka trok malaikat Izrail sajan geuh. Nyan hana lam syariat, hana geuyue lagée meunan. Ala kadar. Droeneuh ureuëng inong. Keutika neuseumayang, Allahu Akbar. Ureuëng inong. Ureuëng inong wajéb tôb aurat. Mak, droeneuh keutika neuseumayang, nyoe jaroe meunyoe deuh han sah seumayang. Jeulaih? Nyang jeuet deuh teulapak tangan, ka nyoe? Teulapak tangan nyang jeuet deuh. Peurgeulangan tangan nyoe aurat. Maka droeneuh ureuëng inong payah neusôk bajée panyang. Hai Teungku, lôn lam teuleukom, insya Allah teuleukom lôn, lôn bun. Han deuh, hana peue-peue. Tapi bila mana lam seumayang droeneuh mak meutuwah, teukeudi na aneuk neuh, atawa na ureuëng ikeuneuk jeungeuk rayôb, meuseu seandai jih dijeungeuk rot teuleukom droeneuh, watée neuteukeubi deuh jaroe droeneuh, neutikui tangah neuibadat, han sah. Jeulaih? Keumudian watée neupakék teuleukom, meunyoe neupakék teuleukom lagée neupakék jilbab, nyan neutikui tangah neuibadat han sah. Nyoe beumeutôb, tanyoe ureuëng inong. Jeulaih? Keumudian, droeneuh ureuëng inong, meunyoe kamoe-kamoe Samalanga ideh, lé Abu neupeugah, lôn tuan mak lôn beuet Samalanga jameun. Neukheun lé Abu bak santriwati, "Aneuk-aneuk lôn, ada baiknya gata-gata nyang inong mangat teujaga salat gata, nyan tabloe teuleukom model teuleukom pocong." Na teuleukom pocong droeneuh mak? Nyan leubeh aman teuleukom pocong nyan dua boh fungsi. Dua boh fungsi teuleukom pocong nyan. Nyang peurtama fungsi jih mangat mudah dan mangat glah bak taibadat. Nyang keudua jeuet piye-piye lakoe. Meunyoe teukeudi lakoe neuh kadang malam jula poh-poh lhée barô geuwoe. Pulang ban-ban nyoe meuteue na bola. Nyan meunyoe neueu jula-jula geuwoe, sôk ju teuleukom nyan bun bak aki, bun bak ulée, dang likot pintoe grob-grob. Hup. Nyan insya Allah lé yakin singoh han geujeuet woe lé jula. Dua boh fungsi. Ka mak. Nyang keudua, nyang peurtama seubayang. Nyang keudua droeneuh ureuëng inong, Beuneutem peubuet puasa. Puasa peue Teungku? Kon puasa sunat. Maka droeneuh ureueng inong hana tuwah peusaleh-saleh droe untuk jak puasa sunat. Pakon? Karena na leubeh pahala nyang leubeh rayeuk daripada puasa sunat. Nyang peunteng that puasa wajéb, sibuleuen sigoe mak meutuwah, lam sithon sigoe, sibuleuen peunoh, yaitu dalam buleuen suci Rama. Ka beureh. Nyan berdasarkan ileumèe. Bèk enteuk hana ileumèe bak neupuasa, hana makna cit puasa. Maka peunteng jak beuet. Nyang keulhèe, peue treuk nyang keulhèe, neupeugah lé Rasulullah, tanyoe ureueng inong beutatem jaga aurat. Meunyoe idéh ma, geuteukeudi deungon surah geupeugah geuyue jaga farot, bèk tajok keu ureueng laén. Kehormatan jangan pernah kasih kepada yang lain. Ureueng inong aurat geuyue tôb peue geuyue bungkôh? Ureueng inong aurat geuyue tôb peue geuyue bungkôh? Kira-kira droeneuh uroe nyoe aurat neuh neutôb peue neubungkôh? Meunyoe kira-kira watèe neusôk bajèe, meunyoe kira-kira watèe neusôk jilbab, mantong itudôb geuhon siblah-blah 5 kilo, nyan geupeunan bungkôh. Jeulaih. Neuteu'oh beda tôb ngon bungkôh mak? Keunoe ngieng. Nyang geukheun deungon tôb, hana iteupeue peue treuk soe dalam, hana itubé ubena raya soe dalam. Nyan geukheun tôb. Ureueng tuha diweue jangka, ureueng tuha jameun. Watèe geuintat linto, nyan peukakah linto, peunuwoe linto geutôb. Nyoe bukon? Óh lheueh geupasoe lam tabak, geutôb dan geubungkôh, bukon, geutôb ngon sangè, ka nyan. Óh lheueh geutôb ngon sangè, geutôb lom ngon ija kuneng. Nyoe bukon? Nyan nyang geukheun tôb. Ureueng uroe nyoe, mawa-mawa sakét ulèe uroe nyoe, peukakah linto geubungkôh. Geupasoe lam plastik, geupasoe lam kaca, bandum ureueng jiteupeue kalon. Gab that ata dara barô, lhèe lapan barang. Nyan teupeue syariat nyan. Hana geuyue mak lé Nabi lagèe meunan. Maka bèk hana tuwah-tuwah ikot-ikot model, hana tuwah ikot-ikot tren, hana tuwah. Lam weue tinggai nyoe. Bèk na ikot-ikot tren mak meutuwah. Aurat geuyue jaga. Neutôb aurat mak, bèk neubungkôh. Hai, lakèe meu'ah. Ho nyoe, ureueng inong. Bèk ladôm takalon ureueng inong uroe nyoe lakèe meu'ah. Ladôm umu geuh 60 thôn sapo ka. Mawa-mawa weue jangka. Oh ya Allah, watèe taeu fashion, lagèe-lagèe sang i Jakarta tinggai geuh. Watèe taeu fashion, oh ya Allah, lagèe-lagèe sang meunyoe taeu meulikot hi Syahrini. Watèe taeu meulikot, dai puta keu ka hi jakuprak. Oh ya Allah, mawa-mawa weue jangka. Nyan pula meunyoe na keunong undangan pesta, oh fashion. Hanjeuet kuingat laju nyan. Nyan bak fashion jak bak pesta, keunong bajèe slayer. Haleuh laju. Ladôm na nyang keunong bajèe putri duyung. Teu'oh mak bajèe putri duyung? Hai peue hana teu'oh, biasa neujak bak pesta. Bajèe nyan meuceukiek dari takue, keunoe trok bak teuôt, meukuprak bacut lagèe iku putri duyung. Nyan jilbab jih bajèe nyan teutap jilbab jih model jilbab lhèe boh warna biasa. Palét jilbab meuputa-puta bak ulèe sampoe keunoe lam takue, keunoe pasoe dalam bajèe. Nyan bukon? Model jilbab nyan pasoe lam bajèe. Ukuran watèe ka tapasoe lam bajèe meunoe meucukak mak lagèe ureueng tran èk kreueh. Tatakeuneuk ngieng jangankan u likot meu sampéng tayue lé ngon. Hai, peue jilbab ilèe model kasôk nyoe meunoe payah ngieng, mahai meunoe payah ngieng. Itanyong ingon, hai peue jilbab ilèe model kasôk nyan? Teuôt lé mawa weue jangka, jilbab lôn nyoe model jih, model jilbab sakratul maut. Oh ya Allah, hanjeuet taingat fashion nyan bak duek. Oh ya Allah, ikeue kan, ikeue ceureumen nyan hai bak duek. Oh ya Allah. Alah, teukuingat keu mawa pungo uroe nyoe, oh ilhap ku. Ladôm umu na 65 thôn ka, watèe keuneuk jak pesta nyan fashion hai dong ikeue kamera. Kiri, kanan, depan, belakang. Tesok bajèe leuboh jilbab nyan dikeuraju cok beudak, na warna beudak 35 macam. Man 35 macam geuboh, cok mirah, culét mirah. Nyang ijo pih na geuculét nyang ijo, nyang kuneng pih na geuculét nyang kuneng, teuta eu jiôh peureuseh lagèe lampu lalu lintas. Ladôm na mawa-mawa nyang ka ilhap-ilhap di angén, kadang-kadang tinggai kota, bak meuteuoh geupike droe geuh kota, nyang beulée keuneng nyang kana geukreh, geukrut, geukreh. Watée lheueh geukreh, watée lheueh geukrut, teukalon bak ceureumen, teuka geu-eu droe geuhi boh angén. Watée ka hi boh angén, geucok gensé, geuceue laén mak meutuwah, geupeupetak peureuseh lagée jalan aspal, itam meukilat barang. Meunyoe ka neupeugét model lagée nyan alis neumak, neubloe sikrek gense nyang warna putéh, neuceue bak teungoh-teungoh meuteuoh na rambu-rambu lalu lintas. Oh ya Allah, hanjeuet taingat, nyan bak ka keunong bajée seulayer meunan, watée ka keunong bajée putri duyung meunan, nyan otomatis nyan silop teutap silop aha. Nyan bak jak hai, oh, hanjeuet kuingat hai. Keunong tah lam seunapit lam saboh. Allah, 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 Allah. Umu nam limong sapo, nyan tah lam seunapit, keunong sipatu, sipatu aha. Nyan hai bak jak. Thi, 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 thi. Ladôm mawa tucoe na lapan-lapan boh, nyang paih mawa-mawa lagée meunan, nyan bak moto giléng tayue giléng geuh. Paih tunu kalon. Pakon aneuk dara uroe nyoe ipeuleumah aurat? Kareuna ma i rumoh ureuëng peuleumah aurat. Lakée meu'ah, ureuëng gampông, ureuëng jangka, ureuëng mawa-mawa sinoe. Watée geuteubiet u luwa rumoh, watée geuadée ija, kiban geusoe jilbab. Cit keunoe, nyoe peue lagée lôn peugah. Nyoe peue? Cit seuôt kon sigoe meungon kutrön keunoe kutampa nyoe. Nyoe meunoe cara sot jilbab droeneuh mawa inoe. Meunoe, nyan teubiet u luwa rumoh jak adée ija. Teubiet u luwa rumoh jak adée padé. Geusok bajée, bajée PDI awai. Taku bajée PDI, ka keudeh bak pusat. Geuteubiet u luwa rumoh mak geujak adée padé, gohlom meuruwah padé, awai meuruwah ata geuh nyan. Takheun, takheun bak mawa lagée-lagée meunan, takheun. Hai mawa hai, bék hai mawa lagée meunan, malée teuh takalon, malée kalon lé tucoe, weueh kamoe kalon, peue geutanyoe lé mawa-mawa sinoe. Hai Teungku, meunyoe lagée-lagée dum kamoe soe keuneuk galak lom, ming ka lagée riyeuk soe keuneuk galak. Memang hana lé soe keuneuk galak, hai mak. Meunyoe kamoe kalon nyang muda-muda simeumeulieh hai lé. Hai mi kamoe, oh, hai meu. Paki meunyoe seandai jih droeneuh neupeuleumah aurat nyang lagée meunan, nyang kalon kon aneuk muda. Soe cit? Abu Syik, Abu Syik nyang selevel ngon droeneuh. Apalagi mereka-mereka yang pernah tertunda cintanya padamu. Nyan meunyoe teumpat lewat Abu Syik nyang selevel ngon droeneuh kan. Umu droeneuh 60, umu Abu Syik na 70, teuh lewat, teuh geuti hawa. Aduh, duh, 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 ya Allah. Meukeutam barang. Mak, bék sampai neupeuleumah aurat neuh lagée meunan rupa. Kareuna pakon, mak? Desya kamoe agam disebabkan droeneuh ureuëng inong. Lakée meu'ah uroe nyoe bék jiôh tapeugah, mak. Éh bireuen tateubiet hana tateuho ngieng. Lakée meu'ah. Éh bireuen tateubiet hana tateuho ngieng. Keujih ilôn ho nyang lôn jak, lakée meu'ah. Ilôn biasa gaya lôn. Lôn siat teuk kuwoe dakwah ka keuneuk meujaweueb lom. Kadang meurumpok siat teuk watée tameurumpok, meurumpok nonton bola, nyan cit han bri lé jilôn. Ka keuneuk meujaweueb lom, hana jeuet, malah meukeupiah hana jeuet sôk lé uroe nyoe. Watée tangieng bak jalan, ho nyang tangieng atra-atra nyan hana saja deuh. Tangieng wi ubé raya deuh, tapaleng tangieng keudeh blah uneuen, raya lom deuh. Lakée meu'ah uroe nyoe trok bak keudè kupi, bak kafe-kafe, aneuk dara duek, oh ya Allah. Hana teuho lé kini uroe nyoe mak, ho nyang tajak dum na dum ureuëng inong. Tapi nyang sayang lôn uroe nyoe, kenapa mereka mengumbar-umbarkan auratnya? Pakon uroe nyoe lagée geutanyoe sang-sang ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi Muhammad? Nyan keuh nyan ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi Muhammad. Maka mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, hana makna maulud droeneuh bila mana droeneuh ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Hai, sineuk ôk neupeudeuh seucara sengaja. Na deuh. Na deuh. Neuseuôt nyoe hana kugeulawa ngon nyoe teuh. Ka ilhak ku. Sineuk ôk neupeudeuh seucara sengaja. Sineuk geuadeueb lé Allah 75.000 thon dalam neuraka. Sineuk, ôk, sineuk. Keu soe Teungku? Keu kon mahram. Meunyoe keu lakoe droe Teungku, meunyoe keu lakoe droe saboh langgoi pahala bah hana peue. Meunyoe keu lakoe droe, nyang bék keu lakoe gob. Nyang kon mahram, neuturi mak nyang kon mahram. Hai, ayah tuan teuh jeuet tapeudeuh aurat? Ayah tuan tanyoe jeuet geu aurat tanyoe? Jeuet. Nyan ka salah droeneuh lakée meu'ah ureuëng uroe nyoe, ladôm watée geuwoe u rumoh yah tuan, atawa watée saah yah tuan trok u rumoh, nyan bagah-bagah geujak icok jilbab bak aneuk geuh. Malée geuh keu yah tuan. Tapi ladôm uroe nyoe, hana malée mawa-mawa uroe nyoe, hana malée peurumoh-peurumoh uroe nyoe, watée dikeue abang ipar, adék ipar. Nyoe nyang wajéb tôb. Hei, nyoe nyang wajéb tôb. Bék teunginggi. Ladôm ikeue abang ipar, lakée mak, lakée adék ipar nyan biasa mantong. Slow, hana masalah, malah ladôm kan peuhawa abang ipar lom. Nyoe nyang hanjeuet mak, lakée meu'ah. Hanjeuet mak, nyan kon mahram droeneuh. Teukeudi maté lakoe neuh, jiicok keu adé ipar neuh. Droeneuh jeuet neumeukawen ngon abang ipar neuh. Maka hanjeuet. Meunyoe ngon yah tuan, adat duek beurakajan, meunyoe maté lakoe neuh hanjeuet meukawen ngon yah tuan. Jeulaih. Jeulaih. Maka mulai singoh mak, mangat na makna ibadah tanyoe malam nyoe. Mangat na makna maulid nyang ka tapeubuet, jangan senantiasa tanyoe jeuet keu ureuëng nyang cacah-cacah syariat Nabi. Nyang keupeuet. Nyang keupeuet mak, putra nyang keupeuet teungku, nyang keupeuet mak lé droeneuh beuneutem khadam lakoe lagée neuyue lé Allah. Mak, droe-droeneuh nyang ka neumeulakoe, geupeurintahkan lé Nabi, geupeurintahkan lé Allah, geuyue khadam lakoe lagée neuyue lam agama. Lôn tanyong bak droeneuh mak, ék mak neukhadam lakoe lagée neuyue lé Allah? Ék mak neukhadam lakoe lagée neuyue lé Allah? Lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong, ureuëng inong, rhah bajée lakoe wajéb peue hana? Ha, nyang teuôt wajéb, na nyang teuôt wajéb, na nyang teuôt hana. Ikah kalau ka meukawen, ureuëng nyoe ka meukawen. Droeneuh ureuëng inong tagun bu lakoe wajéb peue hana? Bi ié susu sinyak wajéb peue hana? Hana mak. Rhah bajée lakoe hana wajéb. Bi bu keu lakoe, tagun bu keu lakoe pih hana wajéb. Bi ié susu keu sinyak pih hana wajéb. Meunan lheueh lahé sinyak, jeuet cok sinyak jok bak ayah, kheun bak ayah sinyak, "Hai ayah sinyak, nyan aneuëk lahé sitok gara-gara droeneuh, cok sinyak ho nyang neuba, neuba lheueh laju." Jeuet. Jeuet hana masalah. Meunan lahé sinyak, kua, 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 cok sinyak jok keu ayah, ho nyang neuba geuba ai. Tapi ka hana trok bak tingkat nyan tanyoe ureuëng inong. Tapi jeuet hai mak droeneuh bila mana droeneuh hana tem tagun bu keu lakoe. Karena memang hana wajéb. Teukeudi singoh geuwoe i blang geuwoe hék, geuwoe i glé geuwoe hék. Trok u rumoh, watée geukalon droeneuh meurumoh, kadang ladôm ureuëng agam geutanyong, "Dek, ka lheueh tatagun bu?" "Bang, beuklam geupeugah teungku, tagun bu keu lakoe hana wajéb. Éh pat dapu, éh pat kosmos, jak ju likot, jak tagun ju keudroe. Meunyoe na neutagun, na neupajoh, hana neutagun, beutaeuet pok-pok beumaté keudroe nyoe." Mangat jeuet keu ureuëng inong. Mangat jeuet keu ureuëng inong. Bajée lakoe pih hana wajéb. Bahkan bajée geutanyoe, bu geutanyoe, gobnyan nyang tagun. Putra tugaih tanyoe ureuëng inong, wét-wét aki, peugleh-peugleh ceumeukam. Mangat. Mangat. Mangat jeuet keu ureuëng inong mak. Tugaih i rumoh wét-wét aki, peugleh-peugleh ceumeukam. Teuma lôn tanyong bak droeneuh sigoe teuk mak. Kira-kira khadam lakoe lagée neuyue lam agama na neupeubuet? Kiban mak nyang geukheun deungon khadam, nyang meuurusan dari ujong ôk sampai an ujong gaki, keutika geuyue lé lakoe wajéb tapeubuet. Nyang meuurusan dari ujong ôk sampai ujong gaki, meunyoe mana geuyue lé lakoe wajéb taikuti. Jameun mak yoh masa Nabi, sidroe aneuëk dara ijak bak Rasulullah, "Ya Rasul, lôn ka trok sidroe linto. Neubi iéleumé bacut keu lôn, lôn keuneuk." Oh, bèk karu nyoe. Pat na komandan tu jaga, cupet nyang karu cupet bak punyueng cuba. Ah, mantap. Na komandan nyang dua droe empat gab that. Beres. Nyang karu-karu cupet laju. Bèk karu-karu nyoe ba. Watée saat nyan dikheun lé aneuëk dara nyan, "Ya Rasulullah, neubi bacut iéleumé keu lôn mangat lôn tuoh khadam lakoe." Peue mak neuseuôt lé Nabi, "Hai aneuëk dara hai, teukeudi lakoe gata singoh saboh siuroe sakét, teukeudi lakoe gata singoh meupeunyakét, lam punyueng lakoe gata iteubiet pobrek susu alias tungkik, warna jih warna ijo meujampu coklat, lagée jus alpokat. Tacok lidah gata," neukheun lé Rasulullah, "taculok lam punyueng lakoe gata, seuraya tapiep, seuraya tapup." Nyan ban tapiep mak tungkik lakoe teuh. Nyan ban talih tungkik lakoe teuh. Peue neukheun lé Nabi, "Gohlom seubeurapa khadam gata keupada lakoe gata." Geuseuôt lé Aisyah watée saat nyan, "Hai aneuëk dara hai, teukeudi singoh saboh siuroe, lakoe gata diwoe i blang diwoe hék, lakoe gata diwoe i glé diwoe hék, aki lakoe gata meulabô deungon tanoh, meunan trok lakoe teuh bak babah pintoe, bagah-bagah tarungkhom laki gata lakoe, bagah-bagah tarungkhom gaki lakoe gata, tasampôh kon bak ija gata, kon bak bajée gata, meulainkan bak mieng gata." Sidub nan mak tasampôh tapak lakoe teuh nyang meulabô deungon tanoh, gohlom seubeurapa khadam gata keupada lakoe gata. Maka lôn tanyong bak droeneuh ureuëng inong nyang na di Wujangka, Na peureunah ka mak neupiep-piep tungkik lakoe? Na ka peureunah neulih-lih ceumeukam lakoe? Na ka peureunah neulih-lih tumut lakoe? Teukeudi geuyue mak wajéb. Ék kira-kira? Ék kira-kira? Ha, ék. Maka karena sebab tateupeue nyang bahwa nyang seubeunarnya khadam, bahkan neupeugah lé Allah, seandainya, seandainya teukeudi na sujud seulaén Allah Subhanahu wa Ta'ala, sungguh sujud akan ada yang kedua, sujud sidroe ureueng inong keupada kon mangat bak khadam lakoe mak. Keu meu'ah. Keu meu'ah mak. Beuhati-hati that mak bak neukhadam lakoe. Droeneuh dua nyoe ureueng nyang tidak pernah saling mengenal, sehingga menyatu dalam satu ikatan cinta. Meusapat droeneuh dua dari jiwa yang tidak pernah sama, menyatukan dua jiwa, menyatukan dua hati, sehingga bak tapeusaboh até nyoe mak meutuwah, bak takhadam lakoe lagée neuyue lé Allah, han sanggob mak meutuwah, maka tamita cara laén. Kiban cara laén, tateupeue khadam lakoe han ék lagée neuyue lé Allah, maka tamita cara laén lé geutanyoe. Kiban cara laén, beudôh geutanyoe. Kadang lakoe geuwoe blang geuwoe hék, geuwoe glé geuwoe hék, trok u rumoh mak geubuka iyup sangé, hana lé meutamah hék, ka lheueh teuhidang makanan. Deungon seunang geuh geukalon hidangan ka na di ateueh meja, ngon seunang nyan kheueh droeneuh meurumpok pahala khadam lah. Kemudian, watée lakoe nyan kadang geuwoe blang geuwoe hék, geuwoe glé geuwoe hék, trok rumoh bajée ka lheueh teugosok, bajée ka lheueh teurhah. Ngon gara-gara nyan, seunang até geuh lé ureueng agam geukalon, maka deungon seunang nyan kheueh droeneuh meurumpok pahala khadam lah. Peuet boh amalan nyoe mak meutuwah, neutem peubuet, neutem jaga dan neutem laksanakan. Insya Allah droeneuh akan tamong syeuruga Allah. Ho rot nyang droeneuh hawa. Maka ayah, mak nyang ulôn tuan peumulia, keu droeneuh ureueng agam, nyoe keu teurakhir. Ureueng inong ka beureh. Droeneuh ureueng agam adalah ureueng peunanggong jawab dalam rumah tangga. Tanyoe ureueng agam sebagai pemimpin, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Tanyoe ureueng agam sebagai pemimpin, kelak nanti akan di yaumil qiyamah akan Allah pertanggungjawabkan di hadapan Allah. Maka ayah, lôn lakée meu'ah, jaroe dua ateueh jeumala. Kadang tanyoe droe teuh pribadi han ék tatanggong jaweueb deungon desya droe teuh. Kadang tanyoe ayah han ék tatanggong jaweueb deungon putra nyang ka lheueh tapeulaku keu droe teuh. Apalagi singoh di hadapan Allah nyang payah tatanggong jaweueb, lakoe, peurumoh payah tanggong jaweueb, aneuk teuh payah tatanggong jaweueb. Pakiban dan bagaimana keadaan kita kelak nanti di hadapan Allah. Maka tanyoe jeuet keu ureueng agam nyoe resiko rayeuk that ayah. Keu meu'ah, kadang tanyoe keuneuk tamong syeuruga Allah. Tanyoe ahli ibadat, uroe malam na tajak u masjid. Tapi kadang peurumoh i rumoh buet droe, aneuk i rumoh buet droe. Hana lé tapakoe, hana lé tapeureumeun. Malah meunyoe teukeudi trok-trok cowok u rumoh, biasa mantong, meuteuoh saboh tinggai kota. Na meu-eu jak aneuk agam rumoh inoe. Sabab uroe nyoe na model meunoe keu lé mak tuan, kheun keu lé mama uroe nyoe. Teungku, aneuk lôn nyang hanjeuet teubiet-teubiet u luwa. Aneuk lôn nyang hanjeuet jak-jak, soal trok agam rumoh hana masalah. Na ladôm ma uroe nyoe lagée nyan mak. Keu soal trok agam rumoh hana upu. Keu soal trok cowok i rumoh hana masalah. Nyang bék peuteubiet aneuk lôn jak ba-ba u luwa nyan hanjeuet. Na ladôm yah-yah bangai nyang model lagée nyan. Teuingat geuh watée ka trok u rumoh, insya Allah hana peue-peue. Ladôm na mama lakée meu'ah. Nyang pulang meunyoe trok linto, aduh, keunong Honda-Honda rayeuk, keunong moto-moto rental. Nyan cukup gak geulayani, lu dudu, cukup gak geulayani meunan trok aneuk agam rumoh, tok-tok pintoe aneuk agam, "Assalamualaikum." "Waalaikumsalam." "Ih, Nyak Fadel lagoe." Contoh, contoh. "Tatamong neuk, tatamong." "Mak, na Dek Putri mak i rumoh?" "Na, tatamong ju dalam." Meunan itamong u dalam, geuhôi lé mak, "Putri, Bang Fadel pat ka trok?" "Teubiet u luwa siat." "Dek Fadel duek jinoe siat beuh. Mak pat i likot teungoh mak ku u." Mak teubiet u likot siat, mak teungoh ku u, saat nyoe awak droe keunan ka ku ju nyang mungken beuh. "Insya Allah, mak, insya Allah." "Insya Allah, iku bit. Bit-bit iku." "Hai, lôn tanyong bak droeneuh, mi neuturi?" "Mi." "Kon Umi." "Mi Ong." "Turi Mi Ong." "Mi Ong, Mi Ong. Watée na geutanyoe ikeue Mi Ong, meuteuk tapeuduek eungkot, ipajoh man?" "Pakon hai pajoh?" "Karena yo ikeue geutanyoe. Pulo meunyoe tabli raya na matang tanyoe ngon mata jih." Hai dijeuet thèe Mi Ong idong, ieu. Meunan meulikot tanyoe mak, walau nyan eungkot tapeuduek i ateueh bara, hi ék meuhan. Meunoe kheueh aneuk agam. Hai aneuk dara, hai aneuk agam geubi lé Allah sikureueng boh ulée. Jurus sikureueng boh ulée aneuk agam. Aneuk agam. Keu lé ureueng gampông sinoe, "Teungku, Teungku, hana peue, hana peue, Teungku, hana peue, hana peue, Teungku. Alhamdulillah, Teungku, ka seulamat aneuk lôn. Insya Allah, baroesa ka lheueh tunangan." Ka lheueh tunangan. Teuh geubayang watée ka lheueh tunangan, nyan ka jeuet. Ka jeuet jak-jak u rumoh, ka jeuet ba-ba u luwa, ka jeuet hai ka lheueh tunangan, bak geupike. Piôh-piôh mak hanjeuet. Ladôm na silom nyang tu'ôt hai Teungku. Tunangan aneuk lôn Teungku. Teungku, tunangan aneuk lôn adak sigoe-goe geujak meusu rumoh kadang hawa geuh. Atau pi memang kadang sigoe-goe geujak, tok sigoe sagai geujak. Geujak pakat si adék untuk jak peupah bajée nikah. Heeh, Teungku. Teungku, sabab Teungku hana beudé sajan geuh. Hana iteupeue watée sigoe geugeureutok ija Teungku jeuet keu buet. Adak beuteungku that hanjeuet piôh-piôh. Lôn peugah meunoe pakon, bék teubayang droeneuh teuk ban ka keu Teungku ka jeuet. Hanjeuet cit. Hanjeuet. Tapi kamoe Teungku insya Allah hana kaya meunan. Hana ai kamoe trok bak jak lagée meunan. Hana meujak ai kamoe bak peurumoh, bak peukheun, bak ureueng inong. Ureueng inong ijak bak kamoe. Pulo meunyoe aneuk agam lagée-lagée lôn hi. Cit ilét kuh yantri likot. Ipike awak nyoe gohlom lagot, ka lagot, ka lagot. Ipike barang gohlom lagot nyoe, kon barang second nyoe ka lagot. Meukeutam barang. Meuka keupeue ka keunaan. Hai ho neuh, droeneuh ayah, droeneuh mak, jaga nyang peureulée lôn keuneuk peugah putra, ileumé agama Allah. Mangat seulamat udeb donya akhirat, mangat seulamat udeb droeneuh inoe donya, maka seunantiasa lé droeneuh mita ileumé agama Allah. Jak mak bak majeulis taklim, jak ayah bak majeulis taklim, supaya keupeue? Mangat glah bak taibadat, mangat beutôi bak taseumbayang. Adun! Adun! Lakée meu'ah adun. Kadang uroe nyoe buet gata hai adun, mantong lam keuadaan 24 jeuem weng chip. Kaweng aju, kaweng, kaweng aju. Tu lagi gohlom trok malaikat Izrail, hana masalah, weng aju. Bila perlu, phét kupi tamah saka, phét udeb, kaweng chip ju tiga. Hana masalah, oh, hana masalah. Nyang peunteng ileumé beuna tamita. Adun, kadang buet siuroe-uroe uroe nyoe, pulang uroe nyoe takalon mak, Piala Donya, dimeujudi, dimeuteumaroh-teumaroh. Luar biasa dahsyat, silahkan, hana masalah. Tapi ingat, ileumé agama beuna tamita. Nyoe lôn keuneuk peugah meunoe putra. Artinya, kon jeuet meujudi, kon jeuet main chip, tapi dang-dang neupiôh. Dang-dang sadar neuh, untuk akan sadar keutika neujak lam majeulis taklim. Iji hanjeuet sigoe taböh adun. Lagée taböh rukok cit. Han ék bang taböh sigoe ju han ék. Adak lôn pih han ék. Tapi kiban cit cara sibak-bak bacut-bacut meunyoe beureukan saboh bungkôh kali nyoe siteungoh bungkôh siuroe. Meunan sibak chip meunyoe beureukan habéh siuroe lhée bé. Kureueng sangén dua bé. Meunyoe simalam kadang bak bola na tateumaroh 200 ribée, peukureueng 100. Bék that tapeutheun cara ma nyan, kon cara ma bék that tapeutheun. Tidong ngon Messi deh meuturi dan droe ureueng jangka. Idroe inoe neumabé, neumabé, sang-sang cahraya nyan. Tidong ngon si Messi deh meuturi tak meulong dum ya ituri long mantong hari peureumeun. Nyoe hai. Glak ada peugah lagée meunan. Maka oleh sebab karena demikian, penting that beuna ileumé agama. Pajan mak barô meuyum ileumé? Pajan ayah barô meuyum ileumé? Ketika tanyoe ka teubaring di ateueh teumpat éh. Hana daya, hana upaya. Mak, nyang penting that ileumé agama. Pajan barô meuyum ileumé mak nan tujan? Pajan barô meuyum ileumé agama ayah nan tujan? Nyan keuh watée saát droeneuh ka teubeurada di ateueh teumpat éh. Hana daya, hana upaya. Kalau watée saát nyan jaroe ngon gaki han ék lé neugrak, inan keuh barô meuyum ileumé agama. Mak, ayah, pajan barô meuyum aneuk nyang na jak dayah? Pajan barô meuyum aneuk nyang na ileumé? Watée droeneuh mak meutuwah ka neuwoe dalam alam barzakh. Seumeunjak droeneuh mantong mak neuéh di ateueh teumpat éh hana daya, hana upaya, inan ka mulai meuyum mak aneuk nyang na ileumé. Harapan tanyoe mak, harapan geutanyoe ayah, aneuk nyang ka tapeulahé, aneuk nyang ka tapeurayeuk. Mak, sikureueng buleuen mak 10 uroe taba-ba aneuk. Mak, sikureueng buleuen 10 uroe, mak, taba bak aneuk. Kadang taéh hana mangat. Tajaga aneuk, mak, bak saboh jamok, bak saboh pijét, han tabiarkan aneuk ikab, mak meutuwah. Begitu sayang seorang orang tua, cukup sayang ma keu aneuk, meuteuk-meuteuk bak geumita, ladôm ayah lakée meu'ah, rueng ayah kadang ladôm, lagée bleuet tho ka, nyan ban sayang geuh keu aneuk. Tapi apa harapan geutanyoe keupada aneuk nyang ka tapeurayeuk? Kadang ladôm lakée meu'ah, mak meutuwah, tagaséh, tasayang keu aneuk, watée ubeut-ubeut. Meunan ka rayeuk aneuk lagée seolah-olah tabiarkan aneuk. Lagée seolah-olah takheun bak aneuk, "Aneuk, nyoe pat aneuk kunci neuraka ka kujok bak gata, peutamong mak ngon ayah gata." Naudzubillah, summa naudzubillah. Maka mak, harapan tanyoe ureuëng syiek ban bandum tameuharab, "Ya Allah, lagée meunoe ya Allah, lôn peurayeuk aneuk lôn ya Allah. Lagée meunoe ya Allah, lôn mita raseuki keu aneuk ya Allah. Lôn catok tanoh glé, lôn catok tanoh blang. Kadang iblang mak, kadang lakée meu'ah, leuho-leuho hana seubayang, leuho-leuho hana tawoe, deumi keu aneuk. Ladôm ayah lakée meu'ah, nyang kadang geumeukat di keudè Bireuen. Ka poh 6 meugreb, ka keuneuk-keuneuk meugreb, hana silom geuwoe, bak geupeupah péng 10 ribée teuk, deumi singoh keu aneuk, ngak na ngon peue ijak sikula." Ureuëng syiek nyang luar biasa, jasa-jasa mak nyang luar biasa keupada aneuk. Tapi sayang siribée sayang, mak hana akan dibalah jasa lé aneuk bila bak aneuk hana neutanom iéleumé agama. Mak, lakée meu'ah, bék ulôn tuan peugah jiôh, lôn peugah haba malam nyoe daerah kabupaten droe teuma. Lam padub thon nyang ka u likot dipat neukalon, ma ngon yah mantong udeb. Ma ngon yah mantong na, ngon wab gara-gara hana geubloe, hana geutem bloe Honda, ngon wab gara-gara hana geubi péng lé mai. Ma ngon yah itak. Keujadian. Nyoe disebabkan karena hana iéleumé, mak. Al-ilmu yahrusuka wal malu tahrusu. Iéleumé dijaga geutanyoe, harta tanyoe nyang jaga. Maka senantiasa, mak, meunyoe memang beutôi sayang neuh keu aneuk, beubeutôi-beutôi mak neusayang, bék sampai singoh di yaumil qiyamah, tanyoe ka na timong tiket tamong syurga Allah. Tanyoe ayah ka na tiket untuk tamong syurga Allah, tapi sayang siribée sayang, tiket nuraka bak jaroe aneuk. Aneuk watée nyan mak dikheun, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, hana seunang até lôn, ya Allah, meunyoe lôn tamong lam nuraka, seudangkan mak ayah lôn tamong syurga. Pakriban sibarô seunang lôn, ya Allah, hu mak ayah lôn keudeh dalam nuraka." Naudzubillah, summa naudzubillah. Pajan barô mak meuyum aneuk nyang na iéleumé. Ingat mak, neupatéh bék mak haba lôn, tapi neugleueng beujeuet keu tanda. Bak aneuk nyang saleh keuh hai mak, nyan pat bak aneuk nyang na lam dayah keuh hai ayah, nyan keuh peureuté aneuk-aneuk nyan keuh singoh nyang peuseulamat droeneuh mak meutuwah. Lakée meu'ah, kadang droeneuh lam alam barzakh geuneuk glung lé malaikat, droeneuh mak meutuwah geukeuneuk seupôt lé malaikat. Aneuk na i dayah ngon wab gara-gara aneuk nyan keuh hai mak dipeuseulamat geutanyoe. Itheun tungkat malaikat mak. Pajan barô meuyum atra nyan mak? Watée di saát droeneuh singoh ka dalam alam barzakh. Watée droeneuh mak phon neurasa singoh watée saát ka neuéh di ateueh teumpat éh. Hana daya, hana upaya lé mak meutuwah, jaroe ngon gaki han éh lé neugrak. Karena watée saát nyan keuh barô lé geutanyoe tameuniet lam até, "Ya Allah, harapan lôn ya Allah, aneuk nyang ka lôn peulahé ya Allah, seyogyanya aneuk lôn ya Allah nyang duek di sampéng lôn ya Allah. Tapi uroe nyoe apa nyang teujadi ya Allah, aneuk ka leupah-leupah bak lôn jok sikula ya Allah. Iéleumé donya luar biasa lôn intat keu aneuk, tapi iéleumé akhirat hana meubacut. Uroe nyoe ya Allah lôn ka teuéh di ateueh teumpat éh, hana jiteupeue balah jasa mak jasa ayah." Maka watée saát nyan keuh mak barô meuyum, watée saát nyan keuh barô lé geutanyoe tarasakan aneuk-aneuk nyang na iéleumé agama keuh nyang akan seunantiasa balah jasa ma jasa ayah. Anak, ayah, lakée meu'ah, paléh-paléh aneuk dayah, paléh-paléh aneuk pesantren. Tapi neuingat bak akhé masa, aneuk nyoe mak akan jitu'oh balah jasa ma jasa ayah. Pakon lôn peugah paléh, karena lôn droe lôn pernah lôn duek lam dayah. Lôn paléh. Lôn pernah lôn tinggai lam dayah, lôn meutreueng ureueng. Luar biasa mak. Paléh-paléh aneuk pesantren, paléh-paléh aneuk dayah, jasa mak jasa ayah akan dibalah. Nyoe neuingat. Akan dibalah mak meutuwah. Inan keuh barô neupeurasa singoh watée saát droeneuh teuduek di ateueh teumpat éh, jaroe ngon gaki mak han éh lé gerak. Aneuk lam dayah kadang nyoe pat ibeuet bak abi mak meutuwah, iteupeue droeneuh mak ka sakét. Iteupeue droeneuh mak ka keuneuk-keuneuk sakratul maut, ibeudoh mak, diplueng aneuk mak, diwoe mak u rumoh. Meunan ikalon tanyoe mak ka teuéh di ateueh teumpat éh. Meunan ikalon ayah tanyoe ka teuleueng di ateueh teumpat éh. Bagah-bagah di aneuk mak meutuwah. Kadang iwoe i dayah mak hana ipuwoe sapeue, nyang na ipuwoe saboh Masbuk Syarif, iduek mak bak ulée geutanyoe. Seraya digusuk bak dada geutanyoe, seraya digusuk mak bak dada geutanyoe lé aneuk, seraya digusuk ayah bak dada geutanyoe lé aneuk. Seraya lé aneuk mak meutuwah dibaca mak di hadapan geutanyoe watée kala saát nyan. Bismillahirrahmanirrahim. Yasin. Wal Qur'anil Hakim. Innaka laminal mursalin. Ala siratim mustaqim. Abéh mak dibaca lé aneuk. Teupo ma, teupo ayah nyang hana bahagia. Teupo ma, teupo ayah nyang hana seunang. Kalau watée saát tanyoe sakratul maut, mak aneuk teuh mak nyang duek sampéng geutanyoe. Teupo ma, teupo ayah nyang hana seunang. Kalau watée saát tanyoe keuneuk maté mak meutuwah, nyawöng ka bak gara-gara, nyawöng ka bak teunggorokan, ka meugok-gok mak watée saát nyan, aneuk mak meutuwah seuraya digusok bak dada geutanyoe, dikheun lé aneuk, "Ayah, mak, bék yo neuh mak, bék yo neuh ayah, lôn na i sampéng droeneuh ayah, lôn na i sampéng droeneuh mak." Seuraya watée saát nyan mak meutuwah babah aneuk diputoe mak bak punyueng geutanyoe seuraya dikheun lé aneuk, "La ilaha illallah." Teupo ma, teupo ayah nyang hana bahagia. Teupo ma, teupo ayah nyang hana seunang. Kalau watée saát tanyoe sakratul maut mak aneuk nyang pintat geutanyoe. Meunan mak watée saát nyan tanyoe. Abéh nyawöng mak di jaroe aneuk. Abéh nyawöng mak di hadapan aneuk. Meunan mak tanyoe meuninggai. Ipeutôb mak mata geutanyoe lé aneuk. Seuraya dikheun lé aneuk, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah. Ayah ulôn tuan, ya Allah. Mak ulôn tuan, ya Allah. Bagah-bagah lé aneuk watée saát nyan mak meutuwah. Dileueng jaroe dimeudoa dibeulakée bak Allah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Nyang meuninggai nyan, ya Allah, ayah lôn. Nyang meuninggai nyan, ya Allah, mak lôn. Ayah mak lôn, ya Allah, ahli maksiet. Ayah mak lôn, ya Allah, ureuëng peubuet desya. Ayah lôn ureuëng peuudeb judi bak balai jaga. Ayah lôn ureuëng hana pernah seubayang. Ya Allah, mak lôn laloe bak geujak u blang, pernah tinggai seubayang. Nyan mak nyang meuninggai nyan mak lôn, ya Allah. Lôn mohon bak Droen, ya Allah, neupeuseulamat, ya Allah, mak lôn. Lôn mohon bak Droen, ya Allah, neupeuseulamat mak ayah lôn. Kalau watée saát nyan mak aneuk teuh mak nyang meudoa. Aneuk teuh mak nyang lakée, istajib mak di hadapan Allah, mustajib mak doa aneuk. Watée saát nyan kadang tanyoe geukeuneuk teupat lé malaikat, itheun mak tungkat lé aneuk geutanyoe mak meutuwah. Seulaén Nabi Muhammad, seulaén Nabi ayah nyang ék bi syafaat aneuk-aneuk nyang saleh. Maka harapan tanyoe ayah, harapan geutanyoe mak, bandum tameuharab tameulakée nyoe keuh bak aneuk-aneuk nyang saleh, aneuk-aneuk nyang teuleubeh, aneuk-aneuk nyang na dalam pendidikan agama. Seuraya di aneuk watée saát nyan mak meutuwah, bagah-bagah watée ikalon ureuëng ka abéh teuka, tenda ka teudong, teungku imum ka trok, bagah-bagah ibeudôh lé aneuk mak meutuwah, ijak bak teungku imum, ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, teungku imum, nyang meuninggai nyan teungku imum ayah lôn, teungku imum, nyang meuninggai nyan teungku imum mak lôn. Lôn mohon bak droeneuh teungku imum, lôn meugadée bak droeneuh teungku imum, walau lôn han jeuet lôn teungku imum, neupeurunoe lôn teungku imum, neupeutuntun lôn teungku imum, bah lôn teungku imum nyang seumanoe ayah lôn nyang teurakhir kali. Bah lôn nyang seumanoe mak lôn nyang teurakhir kali." Teupo ma, teupo ayah nyang hana bahagia. Teupo ma, teupo ayah nyang hana seunang. Kalau watée saát nyan teumaté mak meutuwah, aneuk teuh mak nyang teumanoe geutanyoe. Walau kadang dibeuet barô sithon, walau kadang dibeuet barô 2 thon, hana muphom mak teumanoe manyét lé aneuk, tapi kareuna ikeuneuk balah jasa ma, jasa ayah, teuraya lé aneuk mak meutuwah dicok gayong mak diplei di ateueh tuboh geutanyoe. Peue dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée meunoe, ya Allah, lôn plei di ateueh tuboh ureuëng syik lôn. Lagée meunoe, ya Allah, lôn siram ie di ateueh tuboh ureuëng syik lôn. Lagée meunan, ya Allah, rôh ie nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Beulagée meunan, ya Allah, neupeuduroh ubena desya nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn. Ya Allah." Icok mak sabon lé aneuk, ipeutabon geutanyoe ayah, ipeutabon geutanyoe mak seuraya dikheun lé aneuk, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana. Lagée meunoe, ya Allah, lôn peutabon ureuëng syik lôn. Lagée meunoe, ya Allah, lôn peugleh tuboh ureuëng syik lôn daripada noda-noda kotoran. Beulagée meunan, ya Allah, neupeugleh desya ureuëng syik lôn. Neupeugleh, ya Allah, noda-noda desya nyang na bak tuboh ureuëng syik lôn." Kalau watée saát nyan mak aneuk dileueng jaroe, dimeudoa, dimeulakée bak Allah, "Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, syeuruga Droen, ya Allah, lagak, syeuruga Droen, ya Allah, cantik, syeuruga Droen, ya Allah, indah. Hana pernah lagak, ya Allah, syeuruga Droen. Hana pernah cantik, ya Allah, syeuruga Droen. Hana pernah indah, ya Allah, syeuruga Droen, bila mana lam syeuruga Droen hana dua droe ureuëng syik lôn." Teupo ma, teupo ayah nyang hana seunang, nyang hana bahagia. Kalau watée saát tanyoe maté mak meutuwah, aneuk teuh mak nyang seumanoe geutanyoe. Ibeudôh lom aneuk ikheun bak teungku imum, "Teungku imum, nyang meuninggai nyan teungku imum mak lôn. Nyang meuninggai nyan teungku imum ayah lôn. Neupeuidin teungku imum nyang teurakhir kali bah lôn nyang peusôk bajée nyang teurakhir kali keupada ayah lôn." Teuingat ya aneuk jameun. Teuingat keu mak jameun. Teungku Imum, mak nyang ka lheueh peulahé lôn nyan Teungku Imum. 9 buleuen 10 uroe Teungku Imum geuba-ba lôn dalam kandungan. Teuingat lôn that Teungku Imum, oh, jaroe mak lôn nyang mulia. Geupeuab bu, geuseuleueng bu keu lôn Teungku Imum. Teuingat lôn that-that jasa mak, jasa ayah. Bak saboh jamoe, bak saboh seubijen, geumeulet-let, geumeujaga-jaga demi keu ulôn Teungku Imum. Teuingat that lôn Teungku Imum. Keutika watée saát lôn keuneuk jak sikula, ayah lôn bagah-bagah tanpa lôn lakée, geutuleueng jaroe lé ayah lôn, bagah-bagah geupasoe péng lam beb lôn. Maka uroe nyoe, tuhai Teungku Imum, lôn keuneuk meugadée bak droe lôn mohon, bah lôn nyang dong di hadapan ureuëng syik lôn nyang terakhir kali. Seupôt ma, seupôt ayah nyang hana ingin, seupôt ayah, seupôt ma nyang hana ingin keutika tanyoe maté mak meutuwah, aneuëk nyang dong di hadapan geutanyoe. Aneuëk nyang pakiban, nyoe keuh aneuëk-aneuëk nyang teuleubeh dalam bideueng iéleumé agama. Maka seunantiasa lé geutanyoe ayah, beuna aneuëk nyang takeubah, beubeutôi-beutôi aneuëk nyang aneuëk jeuet balah jasa ma, jasa ayah. Maka harapan lôn keupada aneuëk-aneuëk nyang na disinoe, beujeuetlah keu aneuëk-aneuëk nyang balah jasa ma, jasa ayah. Wahé aneuëk lôn nyang meutuwah, mubée tabantah ngon ureuëng tuha, mubée takheun euh geuyue lé ayah, mubée takheun ah geuyue lé poma. Leupah that sakét poma meungandong, dari buleuen phon hingga keuluwa, bak saboh jamoe poma meulet-let, bak saboh pijet poma meujaga. Dari yoh ubeuet gata geuhira, hana siuroe geupeudeurita. Roh geuhilée saré nibak droe, lam tarek uroe peurayeuk gata. Kadang masalah cit deungon Tuhan, tinggai seumbahyang, peusapat hareuta, deumi keu gata kamoe meukorban, sampoe ngon Tuhan poma meudesya. Bak saát jinoe poma meulakée, poma meugadée nibak aneuënda, takirém doá deungon seudeukah, tanoh tawakaf tatulông poma. Hana padum na nyang poma lakée, dum nan treb watée peurayeuk gata, bék na meuyum lé nyang ka tasumbang, kareuna bri Tuhan le tan keu gata. Aneuëk lôn sayang, kamoe taingat, sideh dalam jrat ban sikeuluwarga, poma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab kiriman gata, poma ngon ayah sideh meusapat, teungoh meuharab doá aneuënda. Mak ayah nyang ulôn tuan peumulia, harapan geutanyoe ureuëng syik, harapan geutanyoe mak, harapan geutanyoe ayah, ban bandum seunang ya, bandum dandum seuyok ya jih tanyoe tameuharab keutika tanyoe teungoh beurada dalam alam barzakh, keutika tanyoe keuneuk wafeuet mak teungoh keuneuk meuninggai, aneuëk teuma nyang akan balah jasa geutanyoe. Aneuëk nyang pakiban, nyoe keuh aneuëk nyang seunantiasa na tajak jok dalam dayah, na aneuëk takeubah dalam pesantren, nyoe keuh model-model nyoe aneuëk nyang seunantiasa uroe ngon malam mak meutuwah ngon dibeuet di balée mantong meurumpok syafaat keu geutanyoe, apalagi lé aneuëk seunantiasa uroe ngon malam óh lheueh diseumayang sabe dibaca doá keu geutanyoe mak, keu geutanyoe ayah. Keu bukti tanyoe cinta teuh keu Nabi malam nyoe mak. Mari sama-sama sigohlom tabeuet punggong, sama-sama tameuseulaweuet keu Rasulullah sigoe trok sapo. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Bandum. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'ina. Sallallahu wasallama ala nabi sayyidina محمد وآله وصحبه أجمعين. Ka abéh hai, ka jak awai. Leubeh dan kureueng, kureueng dan leubeh meutuwah, kana ulôn tuan dong 3 jeuem. Mungkin le kata-kata kejanggalan dan kekurangan dari ulôn tuan, nyoe ulôn tuan lakée meu'ah. Hadanallahu wa iyyakum ajma'in. Ilal liqa yaumil qadim insyaallah. And I say to you all, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.